Mutfakta Hayat'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili eşim mutfağımıza konuk oldu diyorum ve ikimiz beraber lavaş yapacağız. Hoş geldin hayatım diyorum. Ben de teşekkür ederim. Ben de heyecanlandım bir an ve size şöyle söyleyeyim. Bugün mutfağımızda evde kolayca hazırlayabileceğimiz yumuşacık ve lezzetli lavaş tarifiyle geldim diyeyim arkadaşlar. Bu lavaşlar bayatlamıyor ve çok bereketli oluyor. Ne diyelim hayatım? Haydi hep beraber tarife geçelim diyelim. Peki geçmemiz için ne yapacağız? Öncelikle malzemelerimizi vereceğiz. 2 su bardağı ılık su, yarım paket instant maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 4,5 su bardağı un. Üzeri içinde tereyağımız var. Bu kadar basit ve pratik. Ne yapıyoruz hayatım? Öncelikle Yapım aşamasına başlayalım. teşekkür ederim. Yapım aşamasına geçiyoruz. Heyecanlandım arkadaşlar. Tezgahımı yan tarafa alıp hamur işimizde devam ediyoruz. Bugün hamurumuzu eşim yoğuruyor. Şöyle kabını aldı, tezgaha koydu. Hemen şöyle 2 bardak suyumuzu ilave ediyoruz hayatım. İlave ettim. Hemen tuzu Üzerine evet, instant mayayı da ilave ekledim. Şekeri de ilave et canım. 1 kaşık şekeri de ilave ettim. yemek kaşığı. Şöyle spatula ile karıştırıyorsun canım. Hafifçe karıştırıyorum. Hafif değil, normal karıştırıyoruz. Evet. İyice karıştırdıktan sonra üzerine güzelce tuzumuzu ve unumuzu ilave edeceğiz. Bu oldu herhalde eşim. Tamam, oldu. Karıştırma işi. Harikasın, Tamam. Süpersin. Şöyle 4 bardak. 4 bardak unumuzu ekliyoruz. İlk başta kontrollü bir şekilde ekliyoruz arkadaşlar. 4 bardak unumuzu ekliyoruz. Yarım bardak da daha sonra üzerine yavaş yavaş ilave edeceğiz. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. 4 bardak undan sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave edeceğiz. Hayatım şöyle 1 tatlı kaşığı da tuzu ilave ediyorsun. Dolu dolu alıyoruz. Bu kağıt yeterli mi? Yeterli Tamam. canım. Yeterli, bunu ilave ediyorum. Şimdi Tamam. artık Güzelce karıştırıyorum. karıştırma aşamasına geçiyorum. Evet, harikasın. Hadi bakalım, senin hamurun nasıl özlü ve yumuşak, güzel bir hamur elde edeceğim bakalım. İnşallah güzel olur. Bence güzel olur. Bir elin nesi var, 2 elin sesi var demişler. Aynen. Herkesin el lezzeti de farklı olduğuna göre eminim senin hamurun da çok güzel olacak diyebilirim. Harikasın. Yumuşak gelirse ara ara un ilave edeceğiz. Eğer biraz sert gelirse hayatım, elimize hafif suyla beraber hafif elimizi batırıp yumuşatacağız. Mantığı bu. Evet. Eşim hamuru yoğurup geliyoruz. Geliyoruz değil mi aşkım? Geliyoruz. Evet, hamurumuzu eşim şöyle güzelce yoğurdu arkadaşlar. Bakayım canım, nasıl güzel olmuş mu? Bana değil, kameraya gösterelim. Bence bakayım şöyle özlü olmuş mu? Evet, gayet güzel olmuş. Çok da güzel yoğurmuşsun. Ellerine sağlık hayatım bugün. Gerçekten beni hamur yoğurmaktan kurtardı arkadaşlar. Ve bence bu kadar hamur yoğurmamız yeterli. Şöyle üzerini kapatacağız arkadaşlar. Mayalandıracağız hamurumuzu. Evet, onu kapatalım. Evet, üzerini de iyice örteceğim ve hamurumuz mayalanacak. Evet, hamurumuz mayalanacak. Daha Kaç sonra dakika mayalanacak? 1 saat. 1 saat hamurumuz mayalamaya bırakıyoruz. Evet, sanırım hamurumuz mayalanmış hayatım. Mayalanmış. Gayet de güzel yoğurduğun için özlü, çok güzel bir hamur olmuş. Harikasın, tebrik ediyorum hayatım seni. Harika. Şimdi ne yapıyoruz? 12 eşit parçaya bölüp geliyoruz. Evet. Havasını alayım mı? Evet, alman gerekiyor. Evet bak, bu püf noktayı bilmen gayet güzel. Evet, 12 eşit parçaya ayırıp geliyoruz arkadaşlar. 12 eşit parçaya eşim ayarladı. Kaç gram ayarladın hayatım? Evet, 81 gram.
81 grama ayarlamış. Ben de şöyle güzelce tepsimi unladım. Hemen bezemi yapmaya başlıyorum. Ve evet, bu güzel hamurumuzu şöyle eşimle beraber eşim ayarlamıştı. Ben de bezelere güzelce oluşturdum. Tabii ki açma aşamasına başlamadan önce nemli bir bezle, güzelce temiz bir bezle örteceğim. Yarım saat dinlendirip geliyorum. Bezelerimiz yumuşadı. Şöyle üzerinden nemli bezi aldım, poşetin içerisine aldım hepsini. Ve hemen tezgahta öncelikle size şöyle 2 tanesini açıyorum pişirmek için. Bu arada tavamız da ocakta değil mi hayatım? Evet, ısınmak üzere. İyi, harika. Tüm bezelerimizi öncelikle açacağız. Evet, şöyle 2 tane bezemi açtım arkadaşlar. Pişirme işlemine gidiyorum. Evet, tereyağımızı ayarladım. Hemen ayrı bir kabımızı ayarladım. Ocağımız da zaten açıktı. Lavaşımızı da açtım. Şöyle güzelce harlı ateşte pişiriyoruz. Bu arada eşim pişiriyor arkadaşlar. Ben de açıyorum. Önceden 2 tanesini açtım göstermek için. Şöyle tereyağımı da ayarladım. Sıcak sıcak lavaşlarımızı yağlayacağız. Balon gibi oldu. Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bereketi arttı resmen. Evet. İşte herhalde bu. Gayet güzel pişirdin hayatım. Görmüş olduğunuz gibi hemen kenara alıyorum ve devam ediyoruz eşimle. Hemen sıcağı sıcağına arkadaşlar iyice yağlıyorum. Arkalı önlü yağlayacağız. Tüm lavaşlarımızı, yağlı lavaşlarımızı bu şekilde yağlayarak, pişirerek tamamlayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet, son tereyağlı bazlamamızı da eşim pişiriyor. Gayet de güzel oldu. Yan tarafta da hemen güzelce yağlamıştım. Son bazlamamız da pişiyor ve ortalığı derleyip toplayıp geliyoruz. Geliyoruz. Aynen geliyoruz. Evet, tezgahımızı temizledik. Şöyle güzelce lavaşlarımızı servise aldık. Mutlaka sıcak sıcak servis yapın arkadaşlar. Ve Hamuru ben yoğurdum. Tereyağlı lavaşları ben pişirdim. ben de hamuru bezeler yaptım, açtım, yağladım ve bezle örtüp dinlendirdim. Birlikte yaptığımız emeği bol bir tarif oldu. Eşime tekrar teşekkür ederim. Deneyen herkese kolay gelsin. Tarifi beğendiyseniz kaydetmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere.